Mi ta kontentu ku bo pregunta pasobra aktualmente mayoria doño di trabou ta tuma trahadó via uitzendbureau. Anto fe ora bo ta traha via uitzendbureau bo por traha seis luna, bo ta haña un kontrakt, bo ta haña un kontrakt di seis luna, pero bo a puntra mi riba e proeftijd. Legalmente tin un proeftijd di dos luna. Esaki no ta enserá ku pasobra e trahadó tin un kontrakt di seis luna, su dos luna pasa ku e mester bira fast. Pasobra aktualmente un doño di trabou por por sera un kombenio laboral tres be. E por ser'é pa seis luna, e por ser'é pa un aña. Pero e por bai tres be. Anto esunnan ku ta sabí ta sera e kombenio laboral pa un aña, despues ta forleng'e pa un aña, ta bira dos, e ta forleng'e di tres, pasobra ta bira tres aña, i di bes ora ku e tin ku bira fas, e ta manda e trahadó kas. Despues di tres luna e ta tuma e trahadó bèk. Anto E bagamunderia nan esei tin mag di bisa e abusonan kontra e trahadó, pasobra manera bo a bisa e trahadó no por yega paña un lening sikiera pa e kumpra su outo te pa e traha su kas. Anto den e kaso aki nos no sa pero nos tin pensa kaba ku nos lo bai tuma kontakto ku minister di. Economische di Labor y Social pa wak ki cambio nos por trece den e asunto aki, alabes wak si tin e posibilidad pa nos bin cu e ley cu tin na Hulanda caminda si nos firma un cao mayan cu Dios ke cu Flamingo Beach cu e ta wordo bindend verklare pa Tur e otro hotelnan na Boneiru. Si firma un cao den ramo di kontratista, e ta wòrdu bindende verklaring tambe pa tur e kontratistanan. Esei ta nos intenshon aktualmente.